Salam berkreasi teman-teman. Kali ini kita akan membuat layangan ya teman-teman. Kita cari bambu ya, dimana saja bisa kita cari ya. Lalu kita potong-potong, lalu kita raut ya, seperti ini kira-kira. Dan jangan lupa ujungnya nanti agak mengecil, runcing, dan pangkal agak besar ya teman-teman, agar lentur dia sayapnya. Kali ini kita akan membuat layangan burung walet teman-teman. Oke teman-teman, kita ikat ya, mulai dari sayap. Terserah teman-teman mencari bambunya di mana ya, asal jangan bambu curian, nggak boleh ya. Oke teman-teman, kita tunggu prosesnya ya teman-teman, ikuti terus. Setelah kita ikat sayap teman-teman, kira-kiranya sudah menguat ya, kuat ya. Lalu proses pelengkungan dari bawah teman-teman. Kira-kira seperti ini jadinya teman-teman. Oke teman-teman, karena tidak lengkap ya, kali ini kita menggunakan plastik AC atau kresek teman-teman, yang ukurannya 20 kilo teman. Bisa lebih besar juga, bisa lebih, asal jangan lebih kecil dari 20 kilo ya teman-teman. Kalau lebih besar boleh, karena 2 kali sambung sudah jadi. Di sini kita membuat layangan ukuran 2 meter ya teman-teman sayap, jadi harus 20 kilo dia minimal. Oke teman-teman, kita lem, kita sambung ya. Setelah itu kita buat pola tubuhnya atau badannya ya, seperti ini kira-kira, kita gunting. Oke teman, terserah nanti akan diberi warna apa. Saya akan coba warna putih ya teman-teman. Kita lem dulu seperti ini ya teman-teman, lalu kita taruh di bawahnya teman-teman. Nah begini caranya agar gampang. Oke teman-teman, nah lalu kita gunting ya teman-teman. Nah seperti itulah pengelimannya agar gampang ya teman-teman. Oke teman-teman, pola sudah jadi untuk sayap. Lalu kita lem rangkanya, lalu kita tempel. Jangan lupa teman-teman, ujung-ujung dulu teman-teman kalau ingin mengelim, agar tidak lari ya. Oke seperti itu kira-kira. Lalu kita